Bless us, Niola. Bye, boss. Ajulu hunkovis. Lootuses ja väikses lumehirmes. Ja jõuluootust, mis iga ühe tares. Ja laasta lõpp on käel. Kui sul meile, nii südämlikele süveme sõprule see aasta. On tähe! Jaa! No, tähel parem. Missugune on see aasta? Jaa! Oh, niisugune ta õkva oli. Mis siis teimi, et ta nii hää oli? Mis mulle kõige rohkem süemelele oma õga suvitse ekskursiooni. Soastami kevemisel Narva kandin. Tu Narva jõesu! No tuuleks nii hinge, et nii Paulaga lubasime järgmine suvest sinna kolida. Seal nooruse hotell! No õkva saimiki nooremas. Meid käristati välja. Siis kävelimi Rakvere spaan. Nii sai ujutus ja seal lögistatus, et kui välja tulid, siis on nahk nagu beebil pehme. Siis mi kävelimi muuseumin, Tartu Uvan muuseumin. Siis mi kävelimi teatrin. Ja näites nagu ekskursioonil, mitte üks platses ole vaba bussin. Viljandi rahvas ütles, et neil ei tule rahvas kokku. Mul on selline tunne, et niit peab vahel nagu kaitsma. Et neid ole siviil, et peame katte bussiga hakkama käima. Ilus aasta oli. Kui see aasta tule või kus na ekskursiooni Lätve, peati olema mänegi juht oinas. Mitte halvan mõtten, sest iistvõtja, kui on kõva, küll siis takas tule ja tiksom, mii kõik tulemi. Sta iistvõtja hää haigjas miia. Sina teed kõike kuidagi rahulikult, südamlikult mööda minne. Sa ei tõsta kõva häält, sa ei komanda. Ma arvan, et sellepärast rahvas sukka ütlen tulegi. Sa oled nagu kõigi jaoks oleman. Mul vahel nii häbi kui milleks. Ega sul ei ole meelest läinud. Helistes. No, ta võt lihtsalt inimese jaoks au. Ja mida si kuigi väikselt sinu tennede? Sa olid ju ka juubilar sel aastal. Mi ütlemi sulle ühte väikse salmi, mis nüüd kõik kokku luuletivad. Mina sulle see. Ei taha karda ja kingisadu, vaid vaikseid lumiseid metsaradu. Soovime, et õnn oskaks tulla ja avada ust. Et tuba ja õu saaks täis armastust. Jõuluõhtul näed taevassa tähtede pidu, kuuled kuljuste häält, saame naksatust. Rullub lahti su ees kogu jõuluilu, täis unistusi ja armastust. Soovime sulle ikka hea tervist, hoiame seda koos ja tunneme sellest rõõmu. Tunnetega kaunist jõuluaega ja uut aastat soovivad südamesõbrad! Sina peaksid siin ees olema ja seda hilmselt päät rääkida! Ma ega ma muud ei mõistaka! Nemad on mul siin kõige tulevad abilised, ega üksinda ei tee kunagi midagi. Aitäh abilistele. Minu abilistele on kingitused meie Peetril. Palun anna üle. Peeter on mitte hoolitsenud meie kõigile.